Aw le, lungawi nasa host. Si kan theih cia zo vekin a liam ciami thla lai ihsin thokin SSPC, SSC pawl khan Sitchaung khua cu khi Kalaymyo ne sevel hla seh, khi Tamu myo ne lam tla kha Sitchaung khua te tawk an ṭhu i hmun dang dang tla an ṭhu ko. Khami an ṭhunak ah khan an rak hlawhtlingmi um vekin an tlaksamnak kha a tampi kha nak a rak um ve. I khi mipi lamin neihmi tla um, anmah lamin an rak lakmi tla um, an lak zomi mipi lamin laksalmi tla um, mipi kut i um zomi tla anmah rak laksalmi um timi kha dirok rero cu si. I cuti rualrual kanmah Chin Pyine sungah khal, Chin Pyine ah cun Hniawhpai ah cun an rak kaisawnnak hi cu a rei tuk hrih lo i, Ṭawng peng ah cun an kaisawnnak hi a rei thlang. CB member sung rak telmi kan Ṭawng peng unau pawl khal in an rak khahmi a thla thum lai kim zo. Kan unau CB i CDF Mindat, cule Kanpetlet, Matupi, cule MDF hi theihtawk an rak ṭang i, a bik takin khin Makui leng sung ihsin Chin Pyine hman rak so thei lo dingin theihtawk an rak kham i, an kham i Pathian zarah le an rak zumnak zarah an hlawhtling, an rak so thei hrih lo tu tiang i, a thla thum lai kim zo. Ṭha tein rak kham thei, khi lungrual tak an rak kham tikah mitu tla Pu Saw Pum an rel i an hlawhtling. I khalam ah kanmah Ṭawng peng, ṭhenu Hniawh peng kan rak zoh sal a si le kannih kha cu an rak so thei. Ziang a si ti le khi innsungsang sung i thuhla hmuh dan bang awk lomi ruangah le boruak a dangdang ruangah khan kha ṭuantlang dan ding kha harsa i nak ruangah tui Taingen lam i an thleng rero thlang kan thei. Taingen tla khi an lak ṭheh zo maw kan ti si ta. Mualbem tla, Mualpi tla khi olte an rak kai so ko. Taingen ah cun tu hi khi Chinland Council lam pawl thawn rak kap awkmi kha um. Cule khan ah a rak suk dingmi Tidim lam sin tla kha khi CB unau PDF Zoland in theihtawk an rak kham i hlawhtlinnak awm awk tawk tla an ngahmi tla um. Cule a ṭul a si ruah a rak kian deuh hrihmi Juha dang in rak hmanmi tla um. Khan ah khal a si kanmah CNDF tla in hi Malai cu kan rak telmi kha rak um ve. Kan nau pakhat tla cu pahnih kha hliamhma tuarmi an rak um. I cutin, i himi ziang ruangah si an rak so, an rak sonak san kan ti tikah, tu hi election nak hrangah kan kha an rak somi bik kha si ko. Tu election hi Hakha le Tidim ah tuah khan tum i, cumi hlawhtling theinak ding hrangah le i Falam hi an ron tuah thei ke maw, tuah ke maw ti cu kan thei cia lo nain an plan tla si ko men thei. Falam lam hi pan kha an rak tum ve, an rak pan rero ko ti kha a si. I, hihi an rak set, an set cawng kan zoh tikah kanmah experience a ya an run rel a si cu Yuisha set cawng kan ti, a vak rero mi a si. An vak rero i, an set cawng ṭhu lai kha cun ṭhu ding i a tikcu kip cun an cawl ding i a kirmi pawl kir sal ding i a ṭheng an chiah ding. Khati zong rak fehmi kha si tikah, set cawng ṭhu ti pam cu cak zet an ron ṭhu lai kha cu, i, napin tu hi Hniawhpai ah hmun khat i kham khawm in rak ṭang khawm bak ta sa cu harsa ding khi a um lo. Nain tu cu thuhla dangdang ruangah khi harsatnak um i, khi awm awk tawk an rak so theimi um, pahtlang theimi an um kan ti ding i, nain an duhthusam cu an pahtlang thei cang lo, mipi ralkap lam pawl kham theinak khi a um ringring lai ko ti kha si. I cu si tikah tu an hlawhtling maw, hlawhtling lo ding kha cu thudang a si. Hlawhtling pang an si hmanah hlawhtling lo ding in cu theihtawk kan rak ṭang cia kha si, theihtawk kan ṭang lo ding. Hihi revolution a si tikah revolution si vekin kha cu kan hna kha cu mai ting ciami sungnu neimi cu mi kut i thleng sal lo ding i rak ṭang ding kha cu kan ṭuanvo a si. Zozo vek an si hmanah kha cu kan ram kan ta a si, kan ṭuanvo a si, kan mai ram kha cu kan mai kilkhawi ding kha si. I cu si tikah an rak somi hi an tlanglam thei ke maw cu rel thei si lo i theihtawk cu kan rak kham ding. I hi hmun khuar in an rak to si hmanah a tikcu kim cun election ṭheh caan ah hin withdraw an tuah sal ding. Hmun dang ah an feh sal. Tu thazaang khi an daih ve cuang lo kan thei ko. Ti vek ka rak um si tikah rei lo sungte set cawng an rak ṭhumi pa kan mipi pawl khan thinlung vaivuan lo dingin cu ngen ka duh cen. Ṭhenkhat in hi set cawng so ruangah hin kan Chin Pyine pi khi Set Commission, SSPC pawl i kut hnuai ah si, SAC kan ti, Khatlam ah SAC tla si thotho, tutu a hmin an thlengmi cu SSPC si. Cumi pawl i kut ah kan thleng thluh pang ke maw timi ruahnak tampi um nain kha kha cu a cang lo ding. I hlawhtlinnak cu ti si i kan ti fam cu tu tahṭhimnak ah khi Sianpi ne lam tla kan zoh ding i, anmah an nawr caan a um, khatlam mipi lam in nawr caan um, nawr awk rero kha si. Ei khi tase na se kun tla kan zoh ding, napin ron nawr ngai tla cun an tuar ve lo nasa. Ti kha si kan ni, kan hmiauhpai, Chinpi hmiauhpai ah cun khi thuhla dangdang um hrawng ah khan kha awm ang tawk nawr thei zik te vek an nawr thei thluh cuang cuan ce lo i dirh awk lo, kap awk rero, a kham awk rero kha si lai i an hlawhtling ti kha rel teh cuang si lo. I cu si ruangah kan nih khan phan ding um lo, mipi lam in kan phang lo pei uh, himi hi rei lo sung te thil ummi a si ti kha election hrang lawng i an rak tuahmi a si. Tawkfang cun boruak a danglam sal ding timi kha ka run rel duh. Cu ṭheh le i CNA thawn an kap tlang maw timi thuhla thawn pehpar in ka run rel duhmi cu a lungawi um zetmi cu Chin naingan hi si ṭawlan hi a phuai si zaten in kan theih fiang zetmi cu ziang si ti le innsungsang buainak le a leng i buainak kha kan theihthiam in ka hmu. Cu si ruangah mai innsungsang ah buainak kan nei maw, kan nei ko, bum awk a thei lo. Cumi thuhla thawn pehpar in kan mai innsungsang sung i phisin awk ding, rel awk ding, sim awk ṭul dingmi kha a si. Hi nain revolution kan tuahnak san bik khi cu ziang si ti le, ṭanengngan lung i se ana si sanit kha kan rak do si tikah, himi thuhla thawn pehpar in si ahcun zozo thawn hman kha kap tlang kha si. Kap tlang kan ti hman khi, ral do tlang, kap tlang ti khi definition tampi a um i, pakhatnak ah hin hmun khat ah um thluh khawm i one command kan ti ding i, pakhat tu kha pakhat hnuai va um thluh lawlaw i, pakhat in rak hauha thluh i rak kap timi pawl tla kap tlang kha si. Khalam ah si ahcun mai umnak ciar i, hi lam khi ṭuanvo kanmah kan rak lak ding, hi lam khi ṭuanvo kanmah kan rak lak timi mah le mah innsungsang sungah rak hmuh thiam lonak rak um si hmanah, khatin rel awk phah in mai a dik ah kan tumtahmi ṭawlan hi kan tuahnak san bik hi a ra somi pawlkom kha cu kan rak do tlang thotho kha si. Cumi te kha ka mipi pawl in fiang zetin theihthiam dingin ka duhsak zetmi a si. Kan do tlang maw kan ti a si ahcun khati zong kan rak phut a si, kan do tlang a si. Tu tahṭhimnak kha AA le CNA dah ral an do tlang maw, an do tlang. Ziangtin kan rel thei ti le cun CNA tla khan Sekomasi an kap. AA tla in Sekomasi an kap. Cucu do tlang kan ti thei lo saw. Cumi kha kan theihthiam ṭul zetin ka ruat. I tahṭhimnak ah tu kan online ah si hmun ṭhenkhat ahcun remawk lonak maw, hmuh thiam lonak kan ti ding i a um ko, a dik ko. Kanmah tu tahṭhimnak ah CNO, CNDF le CNA tla seh. I cuvek la thuhla thawn pehpar in khan khi kan zate hrang ruat in famkim lo hlir kan si. I mai hrang lawng ruat lo in, zate hrang ruat in, hmailam nor in, ṭuan tlang sinsin, ṭamiuta lung ṭapi ni lung hrang ruat in, zum sinsin hi cu kan ṭul cio kha a si. I tu tla ral kan do tlang dan hi cu a fiang ko ding ka zum. Cutin kha khatlam khatlam in mai ṭuanvo ciar ṭuan in, cule kap tlang, do tlang kha kan si. Tu ah a lungawi um zetmi cu hiti vek dinhmun si ahcun, hiti vek dinhmun si lio ahcun Sekomasi hrangah tla holh ai a si lo ding. A lungawi um zet, khatlam khatlam kan ti ding i, mai umnak ciar sin, mai ṭuanvo ciar sin, CNDF tla siseh, cule khi CNA tla siseh, cu AA lam tla siseh, khi lam, khimi Arakan le mi lam maw, Makui leng maw, khi Yauri leng maw, an mai sami pinah theihtawk kan rak kap kha a si. I tu hi pakhat AA thu thawn pehpar in rel seh, kannih AA thawn hi mahamik ṭha zet mai mi kan si. Hi ai ṭha sawn tla kan nei vivo ding. I khatlam ah kan zoh tikah CNA lam pawl tla AA khi an rak ṭaihkhaimi kha um maw, kan um ko. Nan kha Sekomasi thu thawn pehpar in tuah ding a si ahcun, CNA tla a mai do dingnak lamzin a do ko ding. AA tla a donak lamzin a do thotho. Kha kha tla kha do tlang kha si. Cumi kha kan mipi pawl in, kan mipi pawl tla seh, kan zaten keimah i sin thawk in kan theih ṭul zetmi cu a sung i boruak le a leng i boruak ti kha felfai tein kan ṭhen thiam ṭul. Cule tu hi minung tla kan malte i kan ram tla khi a tum a si lo i, kha kha Chin ṭamiuta lung ṭapi ni lung, si lo ngingunnak hrang ding hi CNO, CNDF lawng kanmah lawng i tuah theimi tla a si lo. Unau Mindat tla an poimawh zet, unau Kanpetlet tla, Matupi tla, Paletwa tla, unau Hakha tla, Thantlang tla, kan Falam tla, Tonzang tla, Tidim tla, ramsung ramleng ummi kan mipi zate kan poimawh thluh a si. Hi kha khan kan thinlung, kei ka hmuh dan cun kan Chin mipi hi thinlung sual, thinlung sia kan um tin ka hmu lo i, a caan caan i ruahnak, kan ruat sirana hma kan ti ding i, cak duh tuk ruangah le thuhla dangdang ruangah khan sirana hma in kan rak cang vai ngam mi um. Hi khami pawl kha tan vivo tu ah tla pakhat ka ngen duhmi cu, khat le khat in si, CNA, CNF pawl samnak an nei maw? An nei ve ko. A theih tawk te a ṭhatnak an tuahmi tla um ve ko ding. Cu kanmah CNO, CNF tla samnak kan nei maw? Kan nei ve ko ding. I ṭhatnak kan tuahmi tla zate hrangah tampi um ve ko. Himi hi khat le khat in kha siatnak veve kha rel siat aw ti ai khan kan ṭhatnak sawn kha rel aw thiam in zo zo si khalah hi SSPC rak do tlangtu tin zo si hlah seh. A CNA tla in AA parah khat kha rel siatnak um rawn. AA lam cun CNA par rel siatnak um ka thei tuk lo. Cutin kha kanmah le kanmah tla in kha online sin maw a dangdang sin tla hmuh awk thiam lonak ding hrangah rel sia aw ti vek lam um nawn lo ding in kan rak control awk thei ding hi a poimawh zet in ka ruat. Himi revolution kan tuahmi cu kanmah bulpak hrang le kan peng kan tlang hrang lawng si lo, zate hrang kha si tikah, thil ṭha tuah duh cun cak a ṭul i thil ṭha tuahnak ding hrangah tla timtuahnak le thinlung huap sau takin le thinlung huap kau takin pa dinhmun ding i ruah ṭul kan si tikah kan zoh tikah hi uang aw le tluang khawng ti cu kan rian cu si lo nain Pathian zarah tu tiang ka hmuhmi cu kan Falam mi le sa hi unau dangdang pawl tla i rak rinsanmi le upatmi cu kan si ringring lai. A hlan ihsin tu tla siseh. Cu si tikah khami kan pu kan pa san ihsin pa dinhmun ruahnak sau le ziangvek boruak si hmanah zate hrang i huap kau i thuruatnak kan neih ringmi kan thisen ah a tang laimi kha tu tla khi kanmah khal in ṭhatnak suah vivo in, ṭhatnak suah rualrual in, ṭhatnak tuah duhtu cu cakzet kan ṭul i, cakzet in ṭhat lonak cun in neh lo ding in cun zaza kan ṭang, kan siang tla kan siang lo ding. Cuti rualrual in ṭhatnak tuah theinak ding hrangah kanmah tla open takin le thinlung huap kau takin kan rak zuam vivo a si ahcun, himi kan dothlengnak Chin Pyine le tu tla cu Rakhine Pyine le Chin Pyine cu luat mah, luat mi awl zetmi kha pyine pahnih kan si. Har lo zet, kan rak hnaṭuan tlang dan ding ṭha tein, felfai tein rel tlang in hmai kan nor a si cu kan hlawhtling ding. Rakhine Pyine le Chin Pyine luat mi awl ta si cu, ṭawlai hi cu Rakhine nung tampi hlawhtling zo ve kha kan si tikah, a zo zo khal siseh, si thinlung, thinhengnak an nei si hmanah khan, mai pawlkom le mai mipi hrangah napi kan ṭhang cio ding i, mah lawngte online ihsin huatawknak lam, relsiatnak lam timi kha um nawn lo hram sila timi kha ka ruat ngen duh i, a netbiknak ah cun himi hi khatlam in in sawm ruangah, khatlam in in sawm ruangah timi kha si sawn lo in, mai ṭuanvomi innsungsang boruak cu innsungsang kan rel ṭul a si i, a leng ihsin rami cu a leng ihsin rami vekin, mai ti theinak zong in rak kap tlang, rak tuk tlang zong rak feh ṭul kan si timi te kha in rak theihthiam ding in hinah ka run ngen duh, ka sawm duh a si, ka lungawi. Lungawi zet, a fiang zet ding ka zum i, mipi pawl nih khal kan thei duhmi a si, kan thei duh zetmi khal a si, fiang zet in khal nan thei thlang ko ding tiah zumnak ka nei i, GS simmi sungah thupi zet tiah ka ruatmi cu huatnak karhtertu si loin, huatawknak pungzaitertu si loin, ralring zet tein duhdawt awknak le kan ral hi ziang a si timi kha fiang in, Laimi unau zate um tlang ding kha fiang zet in forhfialmi a si tiah ka ruat i kan lungawi. I question pakhat ka run peh bet ding i tu hi, minung tampi nih ti comment khal in siseh, cangannak in khal siseh, an ngan reromi le mipi pawl i an sim reromi cu, unau kan si ko, ṭuantlang ding khal kan si ko, a leng i a rami ral cu dotlang ding tla kan si ko nain, a liam ciami caan ah khan, ziang ka ti ding, kan zum vekin thil si loin, unau rinsan awk mi parah duh vekin result suak loin, thih le hlohnak tiang lo le, bumawknak vek maw lo le buainak tuah kha ra suakmi thil tam zet a um tikah, hi vek hi tu ṭum ah teh a cang sal theimi a si maw lo le, ziangtin si, hi vek cang lo dingin teh ralrinnak kan nei maw ti vek kha mipi nih an ngan celcel i, mawhphurh awknak tiang khal a thluh, a ra thleng rero tikah cumi parah teh malte bet duhmi na neimi um maw? Aw, ka nei ko, ka lungawi zet in rak sut i, a poimawh zetmi question a si. A dik zet hihi, ziang ka ti ding. I khat le khat kha zumawknak hi a poimawh zet i, tu tla hi zumawk za zumawk ngai timi khi harsa zet. Zumawknak ti so phapha i, a danglam agreement le hnuai tlun ti vek um lo. Si. I cule agreement tla tuah tla zianghman um lo i, cuvek nain kha, a ṭul dan ruangah, a ṭul dan i boruak i zir ruangah khan kha vai uknak cia rak kap kha si. Cumi ah question ummi cu bumawknak le dunglam sin kap awknak ti vek um pei maw timi kha a si bik in ka thei. Tu boruak ahcun khi um lo dingin cu kan zum. Cule a um pang si tla le khan kha taktak cun i mipi lam in tla in rak theihsak dingmi cu timtuahnak le timtuahnak kan ralring zet, kan ralring zet. Cule hivek thuhla um lonak ding hrangah khan ṭha tein khi timtuahnak kan nei ti khan in rak theihsak ko uhla, a um lo ding. Cule hihi pakhat ah tu tla kha Falam peng sungah khan CNN khi online ah tla kan hmu ko ding ka zum, ralkapnak, ral va donak an nei maw ti tikah tu tla kha an rak ṭangmi kha um ve. Cule CNDF tla hmun dang sin rak ṭanmi kha rak um ve. Cumi ah pakhat a hlan i a um dah lomi pakhat rak ummi cu ziang si ti le, Falam ram hi cu inntek a simi CNO CNDF kan si tikah khuinak an feh ding a si le cun simfiang awknak um si. Hinak kan rak feh ding, hiti zong kan rak si la timi kha taktak cun hi kan defense lamah reportnak kan nei ko. Simawkmi, ziang khami kha poimawh zet, a hlan kha khavek kha kan nei dah lo. I tu kha cu hmuh thiam lonak um lo ding le i rin awk lonak um lonak ding hrangah hinah an feh duh, hinah tin a feh um ding si ahcun ṭha tein, felfai tein defense lamah thuhla simin, cule defense lam tlan i buainak um lo dingin ṭha tein ralring tein rak tuah awk, rak tawlrel awk si tikah, cule kan nau CNDF khal in i CNA pawl umnak lam kiangkap rak phiat ding si hmanah simaw in tibuai aw lo dingin kan ti ding i te, khat le khat kian aw thiam dingin kha tuahmi kha rak um si ruangah i simawkmi rak um si tikah khat kha buai aw lo tein kian aw thiam tein in thuhla kan rak um. Cule a biknak poimawh cu Falam myone cu khimi Falam mi le sa kan dah a si. A biktak inntek kha cu CNO CNDF kan si. Hnam tinkim i, Falam myone sung hnam tinkim zate le miphun tinkim i kan zate kan tak a si tikah inntek a simi hnenah cun a zozo va si hmanah defense hnenah a thuhla simfiang awknak nei ta in ruat a sual lo dingin kekal rero mi a si ti kha a si tikah hi thuhla, duh um lo zetmi thuhla a rak um lo ding a si. Cule a um lo dingin khal khat le khat zatin kha ralring zet tein ke kan kar a si ti te kha ka run rel duh, ka lungawi. Lungawi. A fiang zet ding ka zum, mipi pawl thin har deuh le don har deuh ummi pawl khal kan GS simmi answer in tampi nan ruahnak a lo tham ko ding tiah zumnak ka nei. I tu ahcun thusuhnak danglam deuh ah kan her awk ding i ti. I a bikin ralkap pawl hung kainak le kan rak kham dan thu kha cu kha zat in kan ret hrih ding i, atu ziang ka ti ding, SSPC, SAC hlun pawl ti, anmah minung lala an si, an hmin an thleng awk mi kha si ko i, an angki kha an phoih thok thlang i, cumi kha si ko i, i cumi pawl nih hin tuah hin election hi an tuah thlang ding ti kha si. A hramhram in campaign khal an tuahter, lemcang lam siseh, hlasak lam khal, minthang pawl khal nasa tein hman rero kha a si. Cumi thu thawn pehpar awk in, himi election an tuahnak ding thuhla thawn hi kan dothlengnak hi ziangtluk in a danglamter theimi a um maw? Tahṭhimnak ah, himi election hi hlawhtling in president thar tla hung suak lulli sehla maw? Kan Pu Tawi kha president ah hung cang sehla, i anmah i uk theinak hmunhma kha khatin ukchuk hi khal, yandaya khal vun cangvaiter thei sehla teh, hi kan dothlengnak kum 5 zik a fehmi hi a danglam cuang ding maw? Lole election an ṭheh ah teh, himi dothlengnak hi ziangtin kan feh ding timi hi kanmah CNO, CNDF, Falam peng lawng si loin, Chin State level lawng si loin, nangmah rampi level in ti na hmuh dan, himi dothlengnak hi ziangtluk in danglamnak a nei thei timi na ruah dan in sim thei pei maw? Aw, lungawi nasa a poimawh zet himi thu lai. Tu hi ana ting mu cang ka 2021, February thla ni 1 kha ra chuak kha si. Cule atu tla mitun ti vekin election rak tuahtu ding tla kha hohatu kha anmah si commission, a hlan hi si kong si anmah khan si ko thotho. Si tikah ziang thawn bang awk ding ti le khi third party hmangin na bang awk. Tu election kha cu an hlawhtling ding maw kan ti tikah, anmah ih hmuhnak ah cun kha ṭheh cu an ṭheh ko ding. I ziang a si ti le, myone pakhat ah vote pali panga lawng um hmanah khan kha ṭheh hlawhtling an ngai thotho ding i. Ti vek a si tikah, khi ramsung ramleng ihsin mipi tampi kan ramsung hman khi hihi ana ting mu duh lo ruangah khan dothlengnak rak suakmi a si. Cule tu tla kha dothlengnak ana ting pawl ih election tuahmi cu pom lo cia kha si. Cuhlei ah ramleng khal in a si ṭang a sia Satan an si zo i cu pawl tla an pom cuang lo. Cule Uyopa ram tampi tla an pom cuang lo i Tuluk le kiangkap i ram pawl cun ziangtin an ruat ding cu thukhat si i nan kha cu nai zet i ṭuantlang ṭheu an si tu ruangah kha thukhat. I do 2021 sin tla an rak ṭanpi, an hlawhtling maw, an hlawhtling cuang lo. Tuluk tla an theih tawk a ṭanpi, a hlawhtling cuang lo. Russia tla a ṭanpi, hlawhtling ding mang ta sehla cu 2021 sin kha hlawhtling zo ding kha si. Election tla ṭul lo ding. Nan tu kha, khami pawl kha, khi Lai pacang ṭong, tong pa tong in normi kha an hlawhtling lo ruangah khan election kha khi hmanrua pakhat in an hmang. Hman dingmi thilri pakhat in an hmang i tu an rak tuahmi kha si. I tu election kha an ṭheh ding i tu kha MP, tu tla cu election tuah ṭul lo rori MP a kai ding, MLA kai ding khi paziat ziangmawzat si maw an um cia zo si. Khi Chiang Kai-shek party pawl maw. Cuvek kha si tikah cu kha ramdang pawl tan tampi an zum lo ciami par an zum lo sinsin. A fair lo cia timi kha si i tu election an ṭheh ding. Cu ṭheh tikah, tu kha Min Aung Hlaing amah khin tamada a ṭuan ding maw ti tikah a ṭuan lo men thei, amah kha a dungah um in minung pakhat a palai hman dingmi pakhat kha cu Chiang Kai-shek party sung ihsin minung pakhat khat kha tamada a ṭuanter ko ding. Cule ziang an tuah ding ti le khi khami pawl hmangin naingan ṭaka khan kha lobby an tuah ding i cule dollar hi a phuaisi pawl kha peace kan tuah ding, agreement kan sign ti vekin kha thuhla tampi an rawt cangvai ding. Kha kha an tum bik kha si ruangah, ka suat la si thei, nain kha an feh dan ṭheu kha kha ti kha si. I ziang ruang khami an tuah tikmi tu ka ti vekin anmah uniform sin in hlawhtling thei lomi pawl kha anmah dei ei si lo, an tuaiwei kan ti pei cu indirect in kha anmah thotho in hohanak in midang an hmang ding i, tu cu keimah in dei ei tuah si nawn lo i keimah ihsin kha midang ka hmang ding i keimah aa bawl le ka tuah dan duh dan pakhat ka hmang i ka fialmi vekin kha an rak feh ding si tikah khi hlawhtlinnak um cuang lo ding kha kha a danglam cuang lo himi election hi maw. Ṭhenkhat tla cun khi election hi a rak teltum ṭhenkhat pawl tla cun danglamnak tampi a um ding i hi election kan ṭheh ve tein PDF tla an cem sinsin ding timi tla a ruahnak um i a linglet nasa tu hi boruak a cangmi thawn tu tla cu i rel awk khawmnak le ton awk khawmnak um i neh hnu ahcun khi ṭake ṭapawng su ci hman cang thei dan ding malam zing khan um sinsin a si. 2020 khan meithal nei lomi in i le dollar hi kan thok i tu tla cu kan boruak i a hlan i boruak le tu boruak i cuai kan khai sehla cu a danglam dan khi kan hmu cia. Hi khami pawl kha a ti awk thei lo ruangah election a tung hnung election kha hmanrua hmangin thilri pakhat hman theih dingmi hmangin a rawn move mi si tikah a danglam cuang lo ding ti kha si. Lungah a danglam cuang lo ding. Amah lawngte a danglam mi cu meithal in kha dei a tuah lo ding i amah in midang pawl pakhat a fial ding i khami a fialmi pawl khan tuaiwei in kha khi naingan ṭaka le dollar hi a phuaisi pawl kha ton i thurelnak kha tuahpi tum timi lawng kha si ko. Result cu a bang aw thotho, a dunglam i kaitu kha a bang aw thotho. Cu si ruangah kan mipi pawl kan theithiam ṭul zetmi cu i election sungah hin kan mi theihmi maw, midang pawl an rak tel tla si men thei. Nan khami pawl khan khi ziang ka ti ding, hi election pi le rampi buainak pi danglamnak an tuah thei ding maw ti kan question um a si ahcun an tuah thei lo ti kha cu kan pom a ṭul. Cule khami kan ti tikah ṭhenkhat pawl tu hi nan CDM tla tampi an um i bulpak huat tuk cemco i huat cemco tla ṭha lo i an rak tuahmi kha cu anmah i hna kha an tuah kha si ko. Dollar hi pawl kan pawl cu kan hna kha kan tuah ve ding. I midang huat i kanmah i focus dingmi pawl kha hngilh ding kho in kan tuah lo ding kha poimawh zet. Taktak cun kan huat dingmi le midang pawl kan zoh ding i midang pawl relsiat le ti ding ai khan a poimawh cu kanmai goal kha thiang tein le hlawhtling ding ko kan feh ding kha poimawh in kan ret sawn. Cu si ruangah hi cu a phit ta bawi in an tuahmi cu an hlawhtling ding maw kan ti tikah kanmai hrang cu hlawhtling lo ve, ṭanenga lung hrang hlawhtling lo ding, anmah hrangah cun an hlawhtling ding, a danglam ding maw kan ti tikah a danglam lo ding a si. Cu si ruangah himi election tuahmi ruangah thinlung vaivuan le ruahnak dangdang nei lo dingin ka run sawm duh. Cule Tawlanyi hi a cak, a ṭha sinsin. Tu tla ṭapawng suh rung cang bang ta sehla, tu ka ti ṭheu vekin nikhat tikcu caan khat ah SAC, SSPC pawl sakhan pawl khi vekhat nor in nor bang ta sehla, an caam thei lo tla a si. Tuluk pawl in hi tluk an bawm zo, an hlawhtling, an hlawhtling lo pi, hlawhtling ding bang ta sehla, 2020 bul ah khan an hlawhtling zo ding. Cu si ruangah vaivuan lo tein kan tuah dingmi Tawlanyi ah khan kha na takin ṭangkhawm in rak nor rero ko dingin khan ka run sawm duh, ka lungawi. Lungawi fiang nasa. Himi election ruangah kan tumtahmi le kan rak thokmi dothlengnak hi mipi pawl kan thinlung vaivuan loin kan sunmang a simi zalennak dothlengnak ṭhehsuak ding hi focus sawn ding a si zia le a cangvai ziangvek nilam paung sung thlengin cangvai rero hman sehla a danglam cuang lo ding, hi dothlengnak cu a thleng aw cuang lo ding, kan cak sinsin ko ding ti kha GS a sim duhnak kha a si. Kan lungawi. I GS tuzan ah a netabik ah question pahnih ka lo sut ding i, pakhat kha cu simple question vek a si ding nain, pahnihnak kha cu, khei tu vek ah hi vek question tla nan sut awk maw si ti vek tla nan in ti men thei a si nain, minung cu pangah sehla timi kha a um theimi si ruangah ti, cumi kha ka lo sut ding i, nangmah i rem na ti dan in in phisak dingah ka lo ngen duh i, tu hi dothlengnak cu kan tuah i, election khal an tuah thlang i, kanmah lam in cu a election hlawhtling lo dingin a cang thei tawk in dothlengnak tuahtu Kawlram pumpiluk ummi zate nih anmai hmun ciar in rak ṭang ding ti kha a si. Asinain annih nih khal an ṭheh hlan lo, hlawhtling hlan lo an rak tuah ve ding kha anmai hna a si na ti ti. Tahṭhimnak ah, himi dothlengnak hi a feh keel in cu a feh ding i tu ah thlakhat fang lawng a tang tikah ti. Himi election hi thlakhat fang lawng a tang tikah ti. I kanmah teh anih nih election a rush i a nor nasa vekin hi dothlengnak hi ziangtin si a rang thei bik in kan ṭheh thei dan lamzin na hmuhmi a um maw? Dothlengnak ṭheh lo li thei dingin hi ziangmi si kan ṭul? Tu hai kum 5 kan vung kim zik thlang, nunnak tampi kan liam, sum le pai, khua le ram, inn le lo kan caan vivo tikah hin ziangtin si a rang thei bik in kan ṭheh thei dan a um maw? Na hmuh dan ziangmi si timi kha pakhatnak. Cun a pahnihnak ah cun tahṭhimnak ah hi kan dothlengnak hi hlawhtling lo pang sehla ti, leilung tlun san thuanthu ah ram tampi kan zoh tikah hin revolution a tuahtu zate an hlawhtling ṭheh lo. Kum 50, 60 a tuah i tu tiang a ṭheh hrih lomi civil war thawn mah ram sungah nunnak liam rero, mah le mah that aw rero tiang i a thlengmi kha an um ko. Cumi dinhmun kan thleng ding ti cu si lo nain, khami vek rung cang pangin rei tuk in um pang ding sisehla, kan duh vek hi, kan duh tukmi zalennak hi le dothlengnak hi ṭheh lo li lo in um pang sehla teh, ziangtin kan si ding kan dinhmun, dothlengnak a tuahtu dinhmun in siseh, ramsung i ummi sinak pawl tansan in CDM a luttu pakhat dinhmun in teh, khuitawk dinhmun ah kan thleng ding timi kha nangmah nih rem na ti dan in ti, khami pahnih kha fun in mipi hnenah in simsak ding ka lo ngen si cu, lungawi. Oh, lungawi nasa, host. Si, dothlengnak neh theinak ding hrangah ziangtin tuah sehla ṭha bik, a rang thei bik in ṭheh theinak dingah ziang hi a ṭul timi le neh lo pang sehla cu ziang vek kan cang ding ti kha si ko te. Si, ti, mi tu ti vekin tu kha 2021 lai ihsin i tawlai ka tel thok. Cule CDM ka suah hlan ihsin hman kha kei kha i keimah office in hman hi tawlai tuah ding na hra plan tuah ciami ka si. Khami hrangah, khami lai ihsin ta ka rel, ka ruah ṭheumi cu ṭhenkhat pawl tla revolution rak tuahmi pawl kan tuan tla pehtlaihnak kan nei ko. CDM ka suah hlan ihsin. Ka ziang si ti le, nikhat tikcu caan pakhat ah totlang thluh thei ding khami kha goal ret in timtuahnak tuah thluh, relkhawmnak nei kan ton awk a si ahcun khami kha a poimawh zat ding timi kha a si. I tu khami tu kan dodan kan zoh ding i a caan caan le Shan ram ah anmah tein an kap. Cule Arakan in le khi Arakan Tatdaw in le AA in le anmah i kahnak ah an rak kap. Pine dang ah anmah i kap sungah pine dang an kap lo. Chin ah tu hi tahṭhimnak MJ kan tuah lai tla cu kha hi tluk rori တစ်နိုင်ငံလုံး li ṭat rori hman in rak vanzam kha, kha tluk tam in vung in thlak cu. Kha kha khami laifang ah pyine dang le ṭaing dang ah do awknak um lo si cu. Cu hman khi kan paralṭha zaten in CB operation kan mahamik zaten in hlawhtlinnak an ngah thei cu kha. Cumi kan zoh hrimhrim hman khi cawi khai thei zo. Kha, တစ်နိုင်ငံလုံး ah hmun dang ah kah awknak a um lo tluk kha si. Falam ah lawng MJ operation khan ah kanmah CNO CNDF, kanmah kan CB operation pin kan rak tuah tikah mahamik pawl tla in telpi kan rak donak mi kha thazaang kha awmawng tuk cu a um ko nain hi, khimi ai tam sawn boruak ṭha zet mi tuah thei ding mi khi a let zat hi le tuah thei mi khi tampi um lai. Cu hman kha si rih lo i kiangkap ummi mahamik pawl thawn tuah mi kha si. I khami kha liṭat te ciṭat napi nan run do mi kha an hlawhtling cang lo. Pathian in kan hnenah hnehnak in pe thotho. I tu kha 2025 tu i kan thleng. Tu ah kan theih ciami tla a si ko ding i, tu hi zuam rero mi tla um. Tu run rel vivo in, kan EAS tla kha khualtlawnnak hmun dangnak khual a tlawng i, President le keimah tla ṭuanvo kan pek i, himi thu thawn pehpar run tapin a ṭang. Kawlram pumpuluk huap in a vak. Cu vek thotho kan AGS 1 tla in kan mahamik pawl thawn napin a ṭuan tlang thei dan ding kha khual a tlawng, a rak zuam rero. Ka ti vekin AA thawn tla za za ṭuan tlang dingin napin a hlan ah in timtuahnak kan nei sinsin. Hi cutin pawlkom kanmah lawng ti si lo, zaten kan CB pawlkom zaten tla siseh, a dangdang pyine ṭaing dang i umpi pawl tla zaten kha, khi thuhla kan ruah vivo mi cu ziang si um ti le, hihi hmun khat ah finkhawm in, comment one si lo hmanh ah, mai umnak ciar i, hinah kap ding a si, hinah kap ve ding, hinah kap a si, hinah kap ve ding timi plan ṭha ten thawn suhpawng takpi in tuah kan rak nor a si le cun, SAC, SSPC in cang ngaihnak a um lo ding timi kha kan hmu fiang tlang kha. Falam MJ operation lawng hmanh kan an buai cu kha vanzampi an nei. Kawlram pumpuluk in bung thlak cun Chinpi ṭapi nei lungman bung thlak ding an nei lo. Kan Falam hmanh kha MJ operation lai hmanh kan hlawhtling si. Pathian zarah maw, kan nau le pawl zaten paralṭha pawl hrang zarah. Cu ka si tikah tu khami tu ka relmi pawl, ṭakpawng suhpi zaten rel aw khawm in a zauhzauh si hmanh ah ERO pawl tla siseh, NUG tla siseh, kanmah nui u kala i ra suakmi, tu Laitlang a si ahcun kanmah tu, khi zaten kan pawlkom zaten ka ti ding i te. Khami pawl zaten relkhawmnak nei in ron nor, cule nainganyi ah le thuhla dang ah zaten lungkim awknak timi a ol lo zet. Atu tiang khi ram khat ah khi lungawi tiang feh tlang thei khi a ol lo sal ko. Tu US tla khi Democrat le Republican tla kha elawk papan ram ṭha te an nor thei thotho cu. Cu vekin kan hmuh dan le kan ruahnak a bang aw lo ding. Nain bang awkmi cu ziang si ti, SSPC hi kan neh a ṭul ti kha cu a bang aw thluh. Cumi ah finkhawm in kan rak do tlang thluh. Nikhat tikcu caan khat ah do tlang thluh thei dingmi CE biuha plan suai in kan tuah a si le 2026 sung hmanh kan neh thei ding. Cumi kha poimaw zet. Tu kha khami kan tuah thei lo ruangah a si. Tu hi 2021 ihsin tluan li tiang kan rak buai. Tluan nga hmanh tu hi a ciam zik ruah zo tlang. Nain neh hnu ah khami plan tla kha a ra suak tum vivo tlang. A lungawi um zia maw kha. Ṭhenkhat cun, election kan tuah ding i, election kan tuah ding i, election ṭheh cun PDF pawl tla an hlo ding, cule CDF tla, CNDF tla, dangdang pawl tla an hlo vivo ding tin an ruat ko nain taktak reality ah hinah tawlai pawlkom zaten rak zuammi cu ṭhenkhat pawl i ṭongmi thawn cun a linglet si. Cak sinsin thei dan ding, a rang thei bik i mipi tla an bang tuk zo. Ti vekin mipi tla an bang tuk, khi SSPC pawl tla inn an kang, thuhla dangdang an tuah tikah raltlan tla an tam kan harsa zet zo. Pinyayi, cemayi, sipuayi, kan tlaksiat dan cu. Khami kha zaten kan ning tuk zo. A thawk ihsin kan duh lo ruangah revolution kan tuahmi si. Khami kha my personal feeling kha kiangkap ah hlon in ṭakpawng suhpi ra suak i khatin ṭayet ṭani ṭaching le do tlang dan ding lamzin tla kha, kar hnih kar khat kha ra um vivo. Thuhla ra suak thei dan ding zuam le rang zo kha si tikah a rang thei bik in thuhla hi a tang sing so khua. Tu, ṭhal sungah hmanh kha boruak a danglam um ding ka ruat kei cun keimah hmuh dan maw ka ruat sual tla si men thei. Ṭhal sungah hmanh kha boruak danglam mi um ding. Boruak danglam a ti tampi cu um si lo hmanh ah mi tu ka relmi pawl kha tawlai pawlkom zaten pawl biakawknak le tonawknak le thuruanawknak um in hitin kan tuah si cu kan neh thei ding timi kha ihsin step khat, hnih, thum, li, nga, ruk kha cu feh lio thei dan ding lamzin a um ding a si. Cu si ruangah khami kha a ṭha zet i mipi pawl tla beidong lo hlah tin, tawlai pawl kom rak tuahtu mi, kan revolution tuahtu zaten khan rak support sinsin, kanmah Falam mi le sa si, CNO, CNDF tla nasa zetin rak support sinsin. Tu tla cu tivek ralkap thar tla tampi an lut. Tuidung te tla cu minung 70 lai an hla bet um, a zaten thindan training an um, a thar lut bet ding um, training thar tuah bet ding tivek kha si tikah napin kan support vivo kha ṭul. Rei kan, reipi ṭheh kan duh lo si, Singapore ram vek ram ṭha kan duh a si ahcun tui kan tuah ṭul i, khami tuah theinak ding cun hi kan neh ta ṭul i, cumi neh theinak ding hrangah plan ṭha tein um vivo i, suak theinak ding hrangah rak ṭang si ruangah mitu Christian sumi thawn pehpar aw in, himi hi a cang thei bik, a cak thei biknak ding, ṭheh lo li theinak ding lamzin khal a si. Cumi lamzin ah para tla kan tawlai pawl kom zate kan thleng vivo thlang a si timi te kha, khi good news te ka run rial duh a si cu. Cule pahnihnak kha himi kan neh lo bang ta si, ziang a thleng ding ti si cu. Neh ding cu kan ret cia, neh lo ding kha cu, khi rial cu a ṭul tuk nawn lo nan malte, khi kan, khi ṭih ding kan hring a phak deuh cu ti kha ṭul ding a bang hi. Tu tahṭhimnak kha tu hi kan ram hi kan zoh tikah, a ram cu ṭha zet, mipi tla ṭha i uktu kha ṭha lo ruangah a si. Midang cu ka rel lo ding. Atu tla hinah kan host tla hi mifim cathiam zet a si, hinah kan pa le kan u le hinah zohtu pawl nan zate hi mifim mithiam cathiam zet an si. Ramleng ah nan thleng ding i Kawlram ihsin rami ram aiawh in maw cathiam i tlawngkai nan va si hmanah midang pawl in ziangtin si an lo sesan timi kha keimah ai hman nan tong zo ding ka zum. Maw kha, a kha man kha, tlawngkai cathiam i rak fehmi kan si. Ina kannih kha ram harsa kan si tikah uktu ṭha lo, ram harsa uktu ṭha lo ruangah khan ramdang pawl tla in rak hmuhsuam. Cule kanmah i duhmi ṭhangso ding khop i ṭhangso thei lo ding tlunlam i khuh ringringmi kan si ruangah khan kan ṭhangso thei lo, kan cak thei lo. Tu hon ti men kan nauhak te lai tla cu khi nikhat ah arti pumkhat ei ding hman har zet si cu. Atu 2010 ting sengsen ah tam, a zia deuh. Cule 2015 hnu tla cun tampi a zia. Tu tahṭhimnak 2020 kha cun 25 tiang hi uknak ṭha in rak feh bang ta, famkim lo si hman sehla, ti zo vek party si hmanah, uknak ṭha lo si hmanah, mipi uk awknak in feh bang ta, kan ram hi ṭha tuk zo ding. Ṭha hman khan an ti kha, tu Kawlram a ṭhat so, a ṭhangso si ahcun kan bang thei lo ding timi kha in ṭih phahphah ram ṭhenkhat phei tla cun. Hi nain khakha kan rak neh thei lo pang, vansia tete kan rak neh thei lo pang a si ahcun, cuvek um nawn lo, kannih kha midang pawl ti vekin, khi ram harsa zet kan si ding i, ram ṭha si hmanah uktu ṭha lo ruangah ram harsa, thlahlawh khop lo, khi ramleng kan rak suak hmanah pinya sin a sin i feh si loin, khi ṭongmawi lo si ko nan harsa zetmi hnaṭuan in a ṭulsam tuk ruangah cathiam zet si hmanah ramleng ah harsa hna kan ṭuan ṭul ding kha si. I nei bang ta sehla cu a danglam ding. Cule tu hi kan ruahmi ṭhenkhat cun election kal ah ruangah khan kha, khi tu fang ah cun SSPC pawl tla an thinlung an thleng i, ṭha tein in biak si, ṭha tein in rak kawm sap ko timi kha a um i, a dik, a san cu election nai tuk cu me an tuah ve ṭul. Mipi pawl hi hitluk kan care a si, kan duhdawt a si timi kha in bum ve ṭul cu, mi bum an thiam tuk ve. Cu si ruangah in lem, cumi thang sungah kan tlak lo ding kha poimawh zet. I tahṭhimnak ah kan hlawhtling lo bang ta sehla, tu hi a keimah i sin tu kan zate nih revolution rak telmi le anmah i duhzawng lo i rak umtu revolution tuah lomi tla maw? Atu tla khi inn an nawk kangmi le an rak thahmi pawl zoh revolution thawn pat lomi minung tampi an um. Cu ka si tikah harsa in kan rak neih lo pang vansiat in te, neih lo ding a kong cu 100% ah 1% lawng neih lo nak ding um i 99 cu ti chia kha si. Cu si tikah mi 1% kha rak um thleng pang in kan rak vansiat pang a si le cun, tawlai tla ka tel lo hitin SSPC nanmah tla kan lo support ko, so ko, ke cang kan hi a vote ko so ti vekin nan ziang vek kan au si hmanah anmah i duh lo i veikhat kan um mi in khan kan nunnak in bitter thei, in liamter thei. An tuah ding. A san cu an sung in hnaṭuan dah mi ka si tikah, khi mipi tampi ah cun kei cun an mizia ka thei ding ka ruat aw. Cu si ruangah khan kha kan ralring zet ṭul. Kan neih lo ding hi phan a um zet, kan neih lo pang a si cun kei cu ka ruat i Kawlram tla cu um tlang nawn lo mi ram tiin ka ruat ding kei cun. Ka um pei lo ding kei tla an taktak cun. Ziangah si ka tufa te sen fanau, tu tla hi, khi, Justin cu, ziangtin ka lo ko ding ti cu ka thei lo nak. Kum tla lang hlupan kan ko lo men ding i, nufa tla kan nei lai ding, fanau tla kan nei lai ding, tufa kan nei lai ding. Cumi pawl ka tufa pawl ka Kawlram ah um ka siang lo ding kei cun. ṭhansonak um lo si tikah, ṭhansonak um lo si tikah, i kan nu le pa u le nau sungkhat ram sung in pawl tlan ṭhansonak le ṭhatnak pakhat hmanh um lo ding. Kan ram khi a hlan i a siat ai hmanh a sia sinsin ding. A sia ti hmanh sehla leilung i kan thleng sal lo ah boruak siapi kan thleng ding kha a va si. Khami ai hmanh ka ṭong thiam lo ruangah keimah i ṭongmi ai hmanh boruak sia so kan thleng thei lai so kho. I tu election kal ah hitin an tuah i an rak ṭha tuk ko so ko timi pawl khi election kal ah ruangah in zawl dawt a si timi kha kan hngilh lo kha poimaw zet. I cu si ruangah kan siat pang a si cu tu kan ṭong thiammi, ka rel thiammi ai hmanh kan boruak a si thei timi kha in rak hngilh siang hram hlah u timi ka run rel tu. I nan kha cu pang a si le ti kha tu nan khan 99% cu neh ding kha ziangtik kong zong si hmanh ah kan neh tengteng ding a si. A rang thei bik nehnak ding hrangah kan zaten kan zuam tlang pei u timi kha thazaang pek duh phah in khi zat ka cawl duh, ka lungawi.